Digitimet husto a teknik iti panagtaray na isuro kadigiti atleta iti probinsya ti Ilocos Norte may kilaban ti Region 1 Athletic Meet. Agsubli ni Mark Masudo. Arapap da John Joshua ken Francis Norbert agbay na sikat a marathoner iti Masakbayan. Babay di pa nagisalib da iti Region 1 Athletic Association. Adun dagiti teknik na surusuro da. Ngem ditulong ti running expert at adapay a manayunan ti ammuda. Basic running form would be most coaches nga muket ti kanayon na bagbagada ket rantol agtaray ka nga natayag. So Tinaysuro ket gusto a training, disiplina di nutrisyon, ken gusto a recovery. Basar ti running expert, masapol dagiti a teknik iti panagtaray tapno saan na madangran ti bagi. Kang runaan dito ito sta postura ti bagi iti panagtaray. Masapol asaan nga gubgubo, ken dito anasken atansyain ti panagdiso ti saka. panagtupak ti saka masapul nga at least in line with the center of gravity or a little bit forward hanga din nakadadayo unay from your center of gravity. So proper running form ni gito ay. Ibilang nga dakila tulong kadagiti atleta da ito a teknik anay suro kadakwada. Amin na nasursuro da, mabalin ngo sa renda iti panang patalen na iti Ilocos Norte ti Kampiyonato iti Region 1 Athletic Association. Pangarap ko, sir. Di pinagbiag ko, sir. Di Olympics, sir. No, magtartaray ka, sir, kat no agangas ka ti ngiwat alis to nga mawalan takatay mo, sir. So nga iti agong ti ko sa rin, sir. Mark Masudog, nakatutok, 24 oras, Ilocano.